Mi esposo me pidió abrir el matrimonio para salir con su mejor amiga de la infancia, pero cuando comencé a salir con su hermano. Nunca olvidaré la forma en que me miró aquella noche. Estábamos en medio de la fiesta de fin de carrera, rodeados de luces cálidas, vasos de plástico y canciones que todos cantaban a gritos menos él. Él solo me miraba. Como si yo fuera la única cosa quieta en un mundo que giraba demasiado rápido. Tú y yo, dijo con esa sonrisa ladeada que siempre me hizo temblar. Vamos a tener algo bonito. Prometo que te voy a amar. Aunque todo lo demás se vuelva ruido. Yo tenía 23 años y el corazón lleno de tonta fe. Le creí. Con cada célula, con cada latido. Le creí porque nadie había dicho algo tan claro, tan simple y tan profundo antes. Porque con sus dedos entrelazados con los míos, y esa forma de mirarme como si pudiera ver el futuro en mis ojos, ¿cómo no creerle? Nos casamos 2 años después. Nada lujoso. Él usó su reloj viejo, el que decía que le daba suerte. Yo llevé un vestido que mi abuela había cosido a mano. Fue perfecto. O eso pensé. Porque siempre estuvo ella. La sombra. La mejor amiga de su infancia. La que conocía los secretos que yo jamás pude adivinar. La que le reía las bromas que a mí me dolían. La que lo tocaba con esa libertad impune que solo dan los años de intimidad sin culpas. Es solo Malena, me decía él cuando notaba mis silencios. Es como una hermana, añadía. Pero yo nunca le creí del todo. Malena era alta, salvaje, de esas mujeres que entran a una habitación y la hacen girar con su sola risa. Era hermosa, sí, pero más que eso, era segura. Y yo siempre fui más discreta. Más suave. Más doméstica. A veces me sentía como el paréntesis entre sus historias. Como si yo fuera un espacio para descansar entre sus aventuras con ella. Aún así, aguanté. Por amor. Por costumbre. Porque creía que el matrimonio era un lugar donde uno se quedaba. Hasta el día en que él se sentó en el borde de la cama, con ese tono de voz que solo usaba para herirme con dulzura. Amor, ¿has pensado en abrir la relación? No entendí. Me reí. Pensé que era una broma. Pero su rostro era serio, casi preocupado. Y entonces lo dijo. Lo soltó. Creo que podríamos ver a otras personas. Darnos un poco de espacio. Lo estuve hablando con Malena y... Ahí fue donde me rompí. Donde todo el amor que le tenía se desmoronó, no de golpe, sino en astillas que se hundieron lento. Lo había hablado con Malena. Él quería abrir nuestro matrimonio para estar con ella. Con su sombra. La misma sombra que había jurado que no debía temer. Y fue en esa oscuridad donde apareció él. Su hermano. Yo creía que lo conocía. Después de 7 años juntos, 4 de ellos casados, después de mudanzas, enfermedades, cuentas impagas y domingos de series enredados en la misma manta, yo creía que lo conocía. Y sin embargo, la persona que se sentó frente a mí esa noche en la cocina donde habíamos llorado, reído y planeado hijos que nunca llegaron, me pareció un extraño. Había preparado pasta. Su favorita. Con albahaca fresca. La mesa estaba servida. Velas encendidas. El vino respiraba en una copa que él ni tocó. Necesito hablar contigo, dijo. Ese tono. Ese maldito tono. Ni frío ni cálido. Medido. Precavido. Como quien se prepara para lanzar una bomba y espera que no haga tanto ruido. Claro, le respondí sintiendo que algo en el aire se tensaba. Como si el universo mismo contuviera la respiración. Él bajó la mirada. Jugó con la servilleta entre los dedos. Sonrió. Una sonrisa rota. Mira, esto no es porque no te ame. Al contrario. Te amo. Eres lo mejor que me ha pasado en la vida. Primer cuchillo. Pero siento que estamos estancados. Que la rutina nos está aplastando. Que nos falta oxígeno, ¿entiendes? Segundo cuchillo. Últimamente me he sentido desconectado de mí mismo. Y no es tu culpa. Es mía. He estado pensando mucho, leyendo incluso sobre relaciones modernas, sobre cómo algunas parejas encuentran libertad en abrir su vínculo.
Tercer cuchillo. Más profundo. Lo miré. No entendía. ¿Abrir? Sí. Solo ver otras personas. Hablar. Conectar. Sin mentiras. Con transparencia. Con respeto. Seríamos tú y yo, pero con margen para explorar. Para no apagar la chispa. La chispa. La misma que prometió cuidar cuando me pidió que fuera su esposa. La misma que ahora quería prender con cerillos prestados. ¿Hay alguien más? La pregunta salió sola, cruda. Él vaciló. Medio segundo. Pero su cara lo traicionó. Los ojos. Siempre los ojos. No, o sea, no exactamente. Pero he hablado con Malena sobre esto. Malena. La sombra eterna. La mujer que nunca dejó de estar. Que se colaba en nuestras cenas, nuestras vacaciones, nuestras conversaciones. La que decía él es mío, pero te lo presto. Punto. ¿Hablaste con ella antes que conmigo? Es que ella me entiende. No te lo dije por mal. Quería tener claro lo que sentía antes de herirte. Yo no quiero perderte, pero tampoco quiero pasar la vida sintiéndome vacío. Vacío. Vacío me sentí yo en ese instante. Como si todo el amor que le di se hubiese evaporado de golpe, dejándome una cáscara sin voz. Te amo, repitió extendiendo la mano. Solo quiero salvarnos. Encontrar una nueva manera de estar juntos. De amar sin poseer. ¿Y eso incluye acostarte con tu mejor amiga? El silencio fue su respuesta. Y el cuarto cuchillo fue el más hondo, no lo negó. Mis piernas temblaban. Mi estómago revuelto. El vino seguía intacto en su copa. La pasta, ya fría. Y el te amo que me arrojó como si bastara para tapar todo, me dio asco. Porque en ese momento entendí que no era el amor lo que quería abrir. Era la puerta hacia ella. Y yo solo era el obstáculo legal en el camino. No lloré. No esa noche. Solo me levanté. Llevé mi plato al lavadero. Cerré el grifo. Y supe, sin que él lo dijera, que ese matrimonio ya no era mío. Simón. Pero esa es otra parte de la historia. Han pasado 5 días desde que mi esposo me pidió abrir nuestro matrimonio. 5 noches sin tocarme. 5 mañanas en las que el café se enfría sin que nadie lo beba. Y él no deja de insistir. No con reclamos ni gritos. Con su voz suave, con sus frases de lo estoy haciendo por los dos, con sus argumentos de libertad, evolución, conexión emocional. Qué irónico que esa conexión la haya descubierto justo cuando Malena volvió de su viaje por Europa. Justo cuando empezó a pasar más tiempo en nuestra casa. Justo cuando sus charlas nocturnas en la sala se extendieron hasta que yo me dormía sola, con la televisión encendida. Y ahora, mientras él se pasea por el departamento como si no hubiera lanzado una bomba días atrás, yo lo observo en silencio. No lloro. No grito. Solo pienso. Y recuerdo. Recuerdo como siempre fui la intrusa. Sí, Malena estaba antes que yo. Lo sé. Era su amiga del colegio. Su hermana del alma. Su cómplice de aventuras adolescentes. Y yo apenas la novia nueva que trataba de no parecer insegura. Pero ¿cómo no sentir celos de alguien que te hacía invisible sin necesidad de ser cruel? Ella sabía todo. Sabía qué canciones le gustaban antes de que él me las mostrara. Sabía qué lugares visitaba con su familia. Sabía de su primera borrachera, su primera tristeza, su primera vez. Y yo. Yo me aprendí sus manías con amor. Escuché sus historias repetidas como si fueran nuevas. Le tejí un hogar. Pero siempre con ella al fondo. La sombra. La que lo llamaba a las 3 de la mañana y él contestaba. La que se sentaba a su lado en reuniones familiares, mientras yo me quedaba con las tazas sucias. La que usaba mis cremas en el baño cuando se quedaba a dormir, porque estaba muy tarde para volver sola. A veces me preguntaba si era yo la tercera en esta relación. Y aún así intenté encajar. Le ofrecí amistad. Le compartí mi espacio. Le cociné. Le reí las bromas.
Hasta fingí no notar cuando ella me ignoraba descaradamente para hablar solo con él. Una vez, en nuestro aniversario, él canceló la cena porque Malena estaba mal y lo necesitaba. Ese día entendí que había prioridades. Y yo no era la suya. Pero me tragué la rabia. Porque lo amaba. Porque me convencí de que el amor verdadero era también paciencia, comprensión y sacrificio. Ahora sé que fue solo abandono disfrazado. Y aún así, cuando me pidió abrir el matrimonio, no dije que no. No grité. No le tiré el plato a la cara. Solo me fui a la habitación. Cerré la puerta. Y me quedé despierta hasta el amanecer. Pensando. Hoy, después de 5 días en los que no me ha soltado con sus textos, con sus manos, con sus frases manipuladoras, le respondí. He estado pensándolo, le dije. Él se detuvo. Giró con esperanza. Y creo que tienes razón. Todos pueden entretenerse. Todos tienen derecho a explorar. Entonces. Sonreí. Una sonrisa tan tranquila, que lo descolocó. Acepto abrir el matrimonio. Él me abrazó como si hubiera ganado. Como si no supiera que algo muy dentro de mí se acababa de romper y liberar. Porque si todos pueden entretenerse. Entonces yo también puedo. Y ahora, cada vez que su hermano me escribe. No borro el mensaje. Lo conocí después de conocer a mi esposo. Al principio apenas era una presencia silenciosa en las reuniones familiares. Siempre llegaba tarde con una sonrisa apagada y esa mirada que parecía observarlo todo sin necesidad de hablar. Simón. El hermano menor. Aunque nadie lo habría adivinado por su postura serena, por su voz baja y firme, por esos ojos azules que no esquivaban, pero tampoco invadían. Todo lo contrario a él. Donde mi esposo era ruido, Simón era pausa. Donde uno gritaba sus verdades, el otro las guardaba detrás de una mirada intensa y callada. Y todos tenemos secretos. Incluso él. Lo descubrí el día de mi boda. Yo estaba en el patio trasero, a punto de caminar al altar. Temblaba. No por nervios. Sino por algo que no sabía explicar. Y entonces apareció Simón, con un cigarro sin encender y una mirada que me perforó. Aún estás a tiempo, me dijo. ¿Tiempo de qué? De no casarte con alguien que no te ve. Sonreí incómoda. Quise reír. Burlarme. Fingir. Pero él siguió hablando sin miedo. ¿Podrías venirte conmigo? Irnos. Esta noche. Dejar todo. No le respondí. Me fui al altar. Me casé. Porque creí que el amor era sacrificio. Y porque no supe ver que a veces la verdad llega en susurros, no en campanas. No volví a estar sola con Simón después de eso. Hasta hace unos días. Fue él quien me escribió. No preguntó por su hermano. Solo dijo: ¿tienes tiempo para un café? Y por primera vez dije que sí. No como esposa ni como mujer rota. Dije que sí como alguien que ya no tenía nada que perder. Nos encontramos en una cafetería pequeña, de esas que huelen a canela y madera vieja. Simón me esperó con una taza servida. No habló mucho al principio. Solo me miraba. Y yo hablé. Le conté todo. Desde la noche de la propuesta indecente hasta la forma en que Malena había empezado a enviarme fotos y mensajes como si quisiera clavarme una estaca. No te preocupes, lo mandaré a casa cuando termine conmigo. Aún se duerme con la boca en mi cuello por si te da curiosidad. No llores, cariño. Es solo sexo. Tú eres la oficial, ¿no? Cada palabra era un puñal. Y él las leyó. Las vio. No dijo nada. Solo me tocó la mano. No mereces esto. Y fue ahí, justo ahí, cuando me besó. Por primera vez. No hubo preguntas. No hubo permiso. Solo calor, solo boca, solo aliento y una explosión de algo que dormía dentro de mí desde hace años. Me dejé llevar. Por el sabor de su boca, por la forma en que su palma me sostuvo la nuca, por la verdad que gritaba su cuerpo sin pronunciar una sola palabra. Esa tarde, por primera vez en mucho tiempo, me sentí viva. No amada. No cuidada.
Viva. Porque no hay peor castigo que pasar los días como fantasma en tu propio matrimonio. Y no hay mayor redención que besar a alguien que te ve completa, incluso con las cicatrices abiertas. Esa noche, cuando volví a casa, mi esposo me esperaba con un ramo de flores. Malena dice que estás muy sensible últimamente, me dijo, sonriendo como si no supiera. Lo miré. Sonreí también. Todos necesitamos entretenimiento, ¿no? Le respondí y lo besé en la mejilla como se besa a un pariente lejano. Y me fui a la ducha. ¿Dónde lloré? ¿Dónde reí? ¿Dónde toqué mis labios todavía tibios por el beso de otro hombre? Simón. El único que nunca me pidió que fuera menos. El único que no me compartió con nadie. Semanas pasaron. Y con ellas mi silencio se volvió costumbre. No preguntaba. No reclamaba. Mi esposo, creyendo que había ganado, se movía libremente entre mis ausencias y los brazos de su sombra con cuerpo de mujer. Llegó el cumpleaños de su madre. Una de esas celebraciones familiares donde todos fingen, sonríen, abrazan, se dicen qué gusto verte aunque por dentro se mueran de asco. Yo fui. Claro que fui. Maquillada con precisión quirúrgica. Vestida de tonos suaves. Sin rabia. Sin orgullo. Solo una calma peligrosa que nadie supo leer. Y ahí estaban ellos. Mi esposo y Malena. El show habitual. Ella con ese vestido rojo que sabía cómo se le pegaba al cuerpo. Él con esa sonrisa idiota que se le escapaba cada vez que ella lo rozaba al pasar. Coqueteaban sin pudor. Reían a carcajadas. Se miraban como si nadie más existiera. Como si yo no estuviera justo ahí. La esposa. La decorativa. Pero esta vez no luché. Otras veces me esforzaba por mantener su atención. Otras veces me acercaba, lo tomaba del brazo, le hablaba al oído, me reía aunque no tuviera ganas. Otras veces fingía no ver cómo Malena lo tocaba más de lo necesario, como sus ojos decían, ¿ves lo fácil que sería? Pero esa tarde no hice nada. Solo me quedé sentada en el jardín, con la copa de vino en la mano y Simón a mi lado. Simón. De azul y gris con los rizos ligeramente desordenados y esos ojos cálidos, por primera vez atrevidos. No me hablaba, pero su presencia decía más que 1000 discursos. Y cuando todos reían por alguna payasada de Malena, él se inclinó levemente. Me rozó la cintura. Una caricia sutil. Íntima. Silenciosa. Nadie lo notó. Todos estaban demasiado ocupados viendo el espectáculo principal, mi esposo convertido en bufón, y Malena en su reina de ocasión. Pero yo lo sentí. Su mano en mi piel. Su apoyo callado. Su forma de decir, ya no estás sola sin necesidad de palabras. Entonces la vi. Malena. Ella me miraba. Desde la terraza. Con una copa en la mano y esa media sonrisa de siempre, como si jugara una partida que ya estaba ganada. Pero sus ojos. Esa vez sus ojos no burlaban. Desafiaban. Como si dijera, ¿ves? Lo tengo. Ya ni lo escondemos, ¿qué harás ahora? Y por primera vez no sentí rabia. Solo entendí. Que ella siempre estuvo jugando sola. Que yo creía estar en una competencia, pero nunca hubo premio. Porque un hombre que se deja tomar tan fácil no es un trofeo. Es una cadena. Y yo ya no quiero cadenas. Bebí un sorbo de vino. Me acomodé el cabello. Y dejé que Simón me tocara un poco más fuerte la cintura, mientras su pulgar dibujaba círculos en mi espalda baja. Le sonreí. Y él, sin quitar la vista de mi esposo y Malena, murmuró. ¡Qué ridículo espectáculo! Yo reí. No fuerte. Solo lo suficiente como para que Malena viera que yo también podía jugar. Ya no para ganar. Sino para disfrutar lo que ella jamás podría tener. Al hombre que me mira sin necesidad de fingir. No pasaron ni 2 horas desde que terminó la fiesta. El cumpleaños, las risas, los brindis, todo quedó atrás. Yo ya me había quitado los tacones. Me preparaba un té en silencio cuando la puerta se abrió con un golpe seco. ¿Me puedes explicar esto? Mi esposo.
El mismo que hacía unas horas reía con Malena como si el mundo les perteneciera. El mismo que llevaba semanas saliendo con ella sin pudor, mientras yo fingía no verlo. Traía una hoja de papel arrugada en la mano. La lanzó sobre la mesa. Y ahí estaba. La imagen. Una foto. Simón y yo. Yo de perfil, riendo. Él a mi lado, su brazo rodeando mi cintura, la mano baja, demasiado cómoda. La complicidad en nuestros gestos. La química imposible de negar. No sabía cuándo la habían tomado. Ni quién. Pero ahí estaba. ¿Qué es esto? Gritó con la voz quebrada. Lo miré. Con una calma que no era frialdad. Era hartazgo. Era verdad. Una foto. De dos personas compartiendo un momento. Como tú y Malena en todas esas que nunca tuviste el cuidado de ocultar. Su rostro se desencajó. Dio un paso hacia mí dolido, furioso, torpe. Pero es mi hermano. Y Malena no era tu hermana. Silencio. Un silencio tan brutal, tan crudo, que casi lo hizo tambalear. Esto no es lo mismo, murmuró, la voz quebrada. Tú y yo teníamos reglas. No con la familia. No con él. Me reí. No con burla. Con pena. Con una tristeza vieja y profunda, como una herida que ya no sangra, pero aún duele al tocarla. Tú escribiste las reglas. Tú las rompiste. Tú abriste la puerta, y te metiste con la mujer que siempre te buscó. La que me llamaba amiga mientras se desvestía contigo. Yo no planeé esto. Y yo sí. Le sostuve la mirada. Ya no temía a su dolor. Porque no era real. Era ego. Era posesión herida. Y yo ya no era suya. Tú jugaste primero, le dije. Lo hiciste con tu sombra. La que me desplazó desde el principio. Es diferente. No. No lo es. Tú jugabas mientras yo me rompía en silencio. Ahora yo juego. Y tú lloras porque por primera vez perdiste algo que dabas por seguro. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Pero no me conmovieron. No esta vez. No puedo soportar que sea con él. Y yo tuve que soportar que fuera con ella. Día tras día. Sonrisa tras sonrisa. Caricia tras caricia. ¿Sabes la diferencia? Yo jamás te quité nada. Solo me fui a buscar lo que tú dejaste caer. Él se derrumbó en la silla, con la cabeza entre las manos. Lloraba. Y yo solo lo observé. No con crueldad. Sino con la paz de quien por fin se cansó de mendigar amor, y decidió regalarse el suyo. No dije más. Lo dejé llorar. Porque esa era su batalla. Yo ya había peleado demasiadas por los dos. Y ahora. Ahora era mi turno de vivir. De sentir. De volver a sonreír sin pedir permiso. Con Simón. Conmigo. Con lo que sea, siempre y cuando no vuelva a ser en las sombras. Creí que lo peor ya había pasado. Que el dolor más agudo era verlos reír juntos mientras yo fingía dignidad. Pero no. Lo peor vino después. Cuando se dio cuenta de que yo no volvería. Que no habría perdón. Que no iba a quedarme esperando como una estatua de sal mientras él se enredaba con su sombra preferida. Y entonces comenzó su guerra sucia. Historias. Mentiras. Rumores sembrados en cada rincón donde yo respiraba. Me pintó como la infiel, la ambiciosa, la que se acostó con su cuñado para destruir una familia. Me acusó de manipular, de chantajear, de buscar atención. Dijo que yo lo seduje para vengarme. Que Simón siempre fue débil, que yo me aproveché. Lo repetía con esa voz suave que también conocía. Esa voz que usaba para convencer, para fingir bondad. Y por un momento casi logró asustarme. Casi. Pero olvidó algo. Olvidó quién soy. Olvidó cuánto tiempo callé. Cuántas veces me tragué el llanto por proteger su imagen. Olvidó que yo también sé jugar. Y que solo lo dejé ganar durante demasiado tiempo. Ya no más. Fui a mi bandeja de mensajes.
A los correos. A los audios. A las capturas de pantalla. A cada prueba de su infidelidad. Cada frase que Malena me envió con orgullo, creyéndose invencible. Pronto lo mando a casa. Todavía me llama por las noches, mientras tú finges dormir. Eres tan aburrida. Nunca supiste retenerlo. Todas las guardé. Y una por una las envié. A sus colegas. A mis superiores. A los amigos que creían en su discurso de esposo traicionado. A su propia madre, esa que solía decirme: Malena es como una hija para nosotros. No grité. No hice escándalo. Solo dejé que la verdad hablara sola. Y cuando me buscaron para hablar, para entender, les dije simplemente: esta es mi historia. Escúchenla. Sin filtros. Sin maquillaje. Sin su voz encima. Porque ya no iba a permitir que destruyera mi carrera, mi nombre, mi dignidad, solo para salvar su ego herido. Malena siempre fue la dulce chica. La que todos adoraban. La amiga de la infancia. La de las risas perfectas y los vestidos ceñidos. Pero yo tenía sus palabras. Tenía sus fotos. Tenía la evidencia. Y cuando la fachada se rompió, cuando la máscara de santa cayó, fue hermoso ver cómo el silencio cambiaba de lado. Ya no era yo quien bajaba la cabeza. Era ella. Ya no era yo la que se explicaba. Era él. Y mientras ellos se debatían entre sus propias mentiras, yo seguí caminando. Con mi nombre limpio. Con mi historia dicha. Y con Simón, que nunca pidió que eligiera entre el pasado y el futuro, solo me tendió la mano cuando nadie más lo hizo. Ya no estoy en guerra. Pero que no olviden. Yo también sé jugar. Y esta vez no pienso perder. Volvió. Como siempre lo hacía cuando el mundo empezaba a desmoronársele. Volvió con las manos vacías, pero las palabras llenas de supuestas culpas. Volvió con la voz quebrada y los ojos suplicantes, los mismos que usaba para mentir. Podemos arreglarlo, me dijo como si nada hubiera pasado. Podemos volver a empezar. Borra todo. Estás destruyendo mi reputación, la de mi familia. Malena, no come. Está mal. Está deprimida. Por favor, piensa en ella. Y ahí supe que ni siquiera en el final logró priorizarme. Ni siquiera entonces pudo mirarme como algo más que una amenaza a su cómoda mentira. No me pidió que pensara en nosotros. Me pidió que pensara en ella. La sombra. La intrusa que nunca lo fue. Y me reí. No fuerte. No cruel. Solo con esa risa triste de quien ya no tiene nada más que dar. No. No voy a borrar nada. No voy a fingir que esto no pasó. No voy a cubrirte las espaldas una vez más. Quiso tocarme. Dijo que me extrañaba. Que nuestras fotos, nuestras canciones, nuestro hogar. Pero para mí, ya no quedaba nada de eso. En el divorcio no pedí mucho, le recordé. Solo quería liberarme de ti. Y aún así, hasta eso pareció demasiado para ti. No respondió. Sabía que era verdad. Y cuando el día llegó, cuando el juez firmó los papeles y oficialmente ya no era su esposa, salí del juzgado con el alma en carne viva. Pero libre. Y Simón estaba ahí. Esperándome. Sin palabras. Sin promesas apresuradas. Solo con esos ojos azules fijos en mí, y los brazos abiertos. Me abrazó fuerte. Como si pudiera sostener los pedazos que aún me dolían. Y me besó. No fue un beso salvaje. Fue lento. Profundo. Un beso que decía: lo lograste. Ya no eres de nadie más. Y por primera vez no me sentí culpable. No me sentí sucia. Ni infiel. Ni rota. Solo mujer. No sé qué vendrá después. No sé si él es mi destino. No sé si este camino nos llevará a algo más grande, más real. Pero por ahora. Me divertiré en sus brazos. Me perderé en sus caricias. Me dejaré querer sin medida ni permiso. Porque ya no tengo que luchar por amor. Ya no tengo que mendigar espacio.
Ya no soy la mujer en la sombra de otra. Soy yo. Y esta vez soy mía.